Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang guys di channel saya John Hunter. Dan selamat tahun baru ya guys di 2021. Semoga kalian diberi panjang umur dan dilancarkan rezekinya. Yang jomblo semoga dapat jodohnya, yang sudah dapat jodohnya semoga langgeng. Oke guys, hari ini saya tadi spot ayam hutan tapi kok nggak dapat guys. Ini terpaksa saya cari war-war aja guys. Ini hari sudah siang guys, karena tadi pagi saya sudah sempat ayam hutan tapi nggak dapat. Ini siapa tahu dapat ruak-ruak, kita cari-cari aja, siapa tahu dapat, kan lumayan buat makan siang. Oke, let's go, ikuti saja. hmm, Kena lagi guys. Mantap. Udah spray nih guys. Mantap. Kena guys, kena guys. Dapat 2 poin ya, habis saya ambil tadi di sana guys, di bawah pohon sawit itu, dan saya nyanggungnya di sini, di gubuk sini ya, tuh di sana tuh, pas telak dada semua guys. Oke, lanjut, let's go. Nambah 1 tadi guys, jadi 3 poin. Kita lanjut lagi, siapa tahu dapat. Oke, lanjut, let's go.